me a mai kai fonoa ke amana kwa i ngong ko ni mau kuma ngoi he malu malu o ia fiona le o fononga ka o kuma hinu ate ko mau upare tua o ma falala anga a falala ke a Ko o ia o tua o lotu ke ta fononga be mokoi i he press conference ko

Pau kore peke hufanga i pehe whakatapu o whaa wha ket me i hei tau whaa press conference. Ka ata pe mua ki whaa i ki update a kai whaama tala me hei tau whataha wha mui mui taha. Hei whataha wha mui mui taha nga tau i tongani recover taha pia mui taha i wawao. E tu hei tai ni mi o kura hakelewaini o te ma maa pa koe e Ai ko te au maa fitu lewa active case, ye. Ko e... lewa i he ola kone ngai siwi kone, o kwae ngai kolo o kutoe asimai ai. Neongo kus mahino pe ngai pupunga, pe ngai klasta. O kutoe tō e hange pe koe ko sopu mo fasi mo ufeitu pe he. Ka wasma hen mo ngai kolo nihi o kawai hange ko houma, ko nuku nuku, as mai moe mataika ma ufanga veitongo utulau as moi tofoa e tu que enga hi kolo ko ki muana tau tano ko ki ai apili sopu mo kinatol ko ya ai ko kolo fo o asimai Uh, ai ngai ke si ai e eh? te to e pe ange ko ia na mo mo lo le pe ko pilin so pu vai ni fasi mataika kolo lo mo tu ma o fasi veitongo, utulau, nukunuku, tofoa, lau mo ai ko ngai ko lo e ku asi mai me ai ai ngai ke si positive a uh, i mai ge ni mi ko ufa malo lahi ki he eng mi sa moui ka uma e si omo ni ka e mai mi ane afi mai ki ane po ke ma umai whakamatala koi ni iho no whakalahi at koi ni ai te si ke ngai kolo ke ke he i tuku ke ngai kolo koi ni ai tau pehe koi hotspot na fai whae lahi koi ki ai e ngai aho koi ni ko mahiri atu e tau press conference e aho ni te tau no pe whakasisi e taimi tau konteki ai ah uh, bagoto yok teke aso shoppingi madurosi fatap tapu kamata he ono e ifyafi kate tugan ke mistamoi kene toy talak mahwa matal malo malo pitu ik premia bagu kolbe ke he ah uh, telfotap kakat kamata ki co, press conference ko ini ah uh, odego ku mahino e asika ku faha atu eh? ko e Hange koe koe tau press <muchas> conference a wha mui <muchas> mui. Ai koe kei se wha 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 ou nei mau tānaki mai me he tau press conference a wha mui <muchas> mui. Koe ngahi kolo koe ni nei me atu aki hek pare mea. Koe fwoi kolo ai e valu, o kui e keise se taha kolo koe ia. Ai ako hange koe houma. Koe ngahi kolo koe ni nei 84 nuku nuku utulau veitongo pea popua Pea mō matahao ai ku takitahi ai kei es ai me u koe ni, tuku keheange ngā ai kolo koe ni eni hu hotspot na ifai no mai cvi okei ngawe ai timi apo ngawe ko no foga e ngahi tō tō holo koe ni e ngahi keisi koe ni ki he uh, ngahi keisi koe ni koe ni koe ni o si māu aia te nau whai e ano a whenga koe ke pekui ai ha kaunga o e ngahi keisi koe ni he ngahi kōlo koe ki ngahi tefito i keisi koe na e māu mai pe e toki ma lo tonga fa te nga nga o he tai nim kiai A, uh, koe mea mahu inga e, e taha he ni koe, e koe e u keisi koe ne e whaafa Ka koe lai taha pe koe i fo i klasta pe koe fo i whaami Ai koe nai mao koe toko taha koe o aveia o whaamala he i ka koe hoko at koe ho no tesi Mono sivi ai kinautolu ofi ai whaamili koe ia ma o mai ola ko ia ku na u ko ia ai ku mei mei ko a uh, ki na ko ia o ku mai no be ta u. na ola ku ko tu hetai ni mi ko to ko ta hafa o ku lolo i he health center ko i mua pe ko e ko no i he Um, no, no fanga ko ia i he kemtari ai mo fa to koe ia nge te au mahiva ko eni o ku ka ia hata ai e to ko fa mahaki na to ko ko to ko eni o ku na uma ai vai la ka ku kai ke ke na u mai o ku na u puke Nihongo koe iaipe ni ihi koe tale tale moi mofi ka koe ia ahoni okunau kuna uh, sai au pito kai kia ha taha e pehe kui whai ngā whautua e whema e ke awe ke whalima ki vai ola pe koe te wha hatoka ngā makehe ai uh, ko wawa o kei taha pēna o kei si na e foki mai e wakapunā he ahoni me u spesmen me mei wawa pe ku Lolo tonga kia e tki ai e kao ngāu e ke whai <muchas> hono si venga spesmen goi a pa e bihau ka ku mahino mai ku hae tūkunga o ku iai a Ko i timi nei ni ku nau kei i wawau pe nau kei hoko atu e whatongi ko hono mui mui a ki na tōlu koe ni ku nau whekau ak, pe whetu taki wa af, pa mo e positive case koe i wa wa u. Mahalo koe, ki update atu pe ke kau whae ngongo, me kakai e whonua. Uh, I he press conference wha mui mui, Etu unga e tunga koe nai e hu malu i. Uh, Kei pesete hi wa walu e tausi uloa ki, walu hiva e e tausi roho noua ka uku alupefika. Na e toko te au ni mahiwa, ae ka kaina na uomai o huhu uluaki. Ane afia, te au ni mahiwa. Toko te au ni maono, na na uomai ko e tosi uaia. Aia ko e tahafe, te au tahafaa. Tana u o mai o fai e huhu pusta. Eh? Ai e tu ko he tai o mahino pe ki he potu ngā ue o ku papau te mou whakato a ngai. Lahi ange ki nautolu nei te kei ke huhu na naulava ma huhu ulo aki ya ki nautolu ko ke huhu ua. Te au ni mahiva, te au ni mano. Ai mahino pe lala o ku whanongo mai peho o kau whanongo ki ho le ti o, o naulawa mai o hu, pia kwa umoe i, he osia te lockdown kua ni, e eh, eh hiti pe, ai pesete hive hiva ia he huhu hu ulua ki. Eh? Pia e au peo pe pesete hiva ngofultupu ia, ai huhu kua ni hono ua. Eh? Ko e, tunga kua i e pustahe tai nimi, pia kua e huhu whakalahi, ku uh, osi ngahi hotspot, ku os lava a pili sopu vai ni kolomotua um ko ko sopu ai ko nau tolu ngai hotspot koe e kamata mai ku os lava leleia nga we ai ke huhu fakalahi pe koe e huhu pusta o ko si nga we mo ka un awe helelia te weekend koe ni na nofo ke frama opo opo ai ki o tolu Oktu la Kau tō leke reka, ta o no ki olunga, ki nao tōlu o ku esia whaka esino ki nao tōlu, ko e au ki he uke kaha u, ko kakato mo ki nao tōlu ko ia, pe hoko hoko atu ai pe a e malu i. Na e amanaki ke tau mai he ahoni e hu hu faisa sa koia pa me i nusila, i ai pe ngahi mea whakateknikare pa ku nao ke tok whafolau mai he ahotu si te.

ai e me asivi e tamam ni maf pe a ke nga ue te kau nga ue ki hono nga i proses lava o tu wa ke mai e fia fin pe ko pong pong e au hu i lala ko e tau press conference hoko ke lava o fai haki i sivi ka o fai ongongo ke mahi no pe ko e tau tau tala noa ko ni u tau ke i hao ka atoa Mahalo koi e ki Ah, bia ko manat ke fraho ko tetai ni mi. Malo. Malo. Tau aho ni tau tak tak habe fai gamali. Son. Pada waktu itu, pada malam itu, pada pagi di sana.

Pea i he wika kua ne statement he feitu una. Na e tāpū ne a eke eke. Na e hiri e Ne kai ke mao ha whaka matala, whalala anga pāhu. Me monitoring team me tahi. Pea kua uhi ngai a e ku whehu i koe ni. Pea kei whalala a e awa ka kau āfonua i waf kuni sālote. Ke tau kei hifo mai pē koloa. Te kai ke tau lawa mau a Kei si ki mwe uhinga nai hūmai ai. Pea mwe kei hūmai pe koro ai. Pea koe whaasi pe e ek minister ke feitu ona. Ke pwai ha, he koe koe tuetai minik ma huinga ke motu Koe ki teks nai o mai koe self-isolation e kau stiwa toa. Ke wike tolu. Kuna o te whakipena o tolu te whahoko ngā au e te imi tātau nā ua ko awe ki api ke malu. Kwa ki whehu pepe kua umai mai ripoti koe me wafu, malo a pito. Pueo, sone hui whehu pēnna tā wastō tō tā nā i pē. Hai, preach koe protokolo ka wai koe i ai, koe protokolo tō no no, that's fine review. Hai, hoko ati pē whakahi whu tā, hoko ati pē whakahi whu tā i whakapuna. Hai, kai whehu ke heke. Mr. Moe, you're about to wahane fi tanak mai ke ai go lau kole ka fa go ahanga hi he kai ke to liri we mautari ma do apau te ke to ek me be fe uta ta apau le va u u te ke to ek me be ya e kai pe ke to pa te ta un no ke fe yo ko ka go kol pen ke mi sam bo i ke to apau wahane tanak ke ke yo malo pit malo pit do so an ha ke pe ko nga hi kai fa mata la ai nga hi ni ki e ngahi whatongia ko ia e uafu pia te hau e review team o ko e mea koe ko hono whatotolo i ko mea o kei whae ngā ue ko i ki ai pia ko tea o si maala ala pe ia ko e tunga koe no pehe koe ke kau stive toa koe nanau self-isolation ni wike tolu Koe, Ko kite line, pe koe tūtū ni ngā aue koe ni, moen hange koe ni. Koe positive cases koe thika ua. Uh, me he aha uluaki koe o whepueri. O whakaoka uh, ok, mai he kite line koe, osi koe aha uluaki, koe positive. Kai kia ngai whakai longa. Kala mai lewa he me aho hongo fulupe ke ataa ia. Ma kumau tānaki pē, mau tō lūia e mea koe osiko e aho e hongo fulu, kumau hangare wao whai ki sivi ai, ke mau sio pē. A koe sivi koe koe kei sifika ua aia, o ataaia he ahoni. Tungu wangeia he ahoni, koe ke e mea, o smahi noe ku o nekativi. Aia koe ngahi proses koe, koe pau mau koe positivi koe waha taimi eni, e tauhi ai koe, Pia ki mua, koe whakataa koe, koe pau pauke whakataa hei potu ngawai, maa tuunga. Ae kou kapau, hange ko kou whamatala, koe ae osea au ike tolu, kou foke ata. O ku, ko maunofo me maunotole, hei foi ahe o fulu koe, o mai he tutuuni, hei nga fonua koe, una osi a... A, a nge kou kua waka te

Kalau kita fikir tentang masalah ini, kita perlu yang di sini. Kalian memakai ni dalam mengkupas, bukan fasiliti siapa pun kata. Kalau kita baca dari fasiliti orang ni, kalau kita nak baca kalau ini. Kalau kita mahu mahu di sana, kalau o esposo da A do combate de Nadal, a doutora se juntou com os pacientes. Foi ter trabalhar te gateway na cidade para tal que agora podemos a nossa própria marca de aldo. Ocupa. A propósito. Não há. Dar. Se que fo perstan to și fo para con ga

forbi male la data va tutto che da parte di Allah che mi dai per una in forbi con con to va dopo la peggio forma della malattia e poi la dopo spaive porque aí viveu porque foi pera tá batar da carta para o Paulo e a mulher para o João bonito. Então ele pediu a namoro que disse podia tinha uma apresentar a namorada. E aí ela falou para a namorada. E aí disse ela. Fala bem por mim, por favor. E lá da vez de ir disse toca com é umas falcolos foi caucau fugir nas tapete com o Osela. E não vai me pedir toque, eh, que foi a tapete lá sem nenhuma lembrem e toda a coisa. Kai atabe ke nau fai stok ka goe ngai fale polo mo he a tu ste mo a fale. Fai ngai time. Ka que fa ka ka lele <coughs> ke <coughs> stok ka no fa nau polo shopping ya. pe ko bo. Kla ba mai e dia fini so tu page mo at be foi tak ta ha foi Ko e Ignis Lama Ui, a mo e mo ku fai e toka ngana fwa taha e fwe tūna, e fwe e fwe, he ko kou ke pule i he tai mine mo ui mo e mate, ko e tonu koho o fwa ko e tonu e ki tonga ni kātoa. E Ignis Lama Ui ko e, i a hapalani, loa o fwa tū tū ka pao te tawa uatu, te au maa walo e ahoni, Ua nge au a pongpongi ke, afa katapu, tapu, ite ke hanga, a whainga whakataputapu i te kehanga o whare i moho potu ngā a eikpare ke loka e whonua, loka tahi, loka mo Ko Kono uhi ngā ku tau lawa ta tolo o mau i apuna, a suspected case. Ko tahi, free right i mai tai mine e vai lasi, he u tekei ke lawa o pinpointi he monitoring team, my security, pe anga whee whee nau mau e vai ya go tui malo ko fare ita pote fituna ko ko te mafra ngong ge fonwa ko wa be e ekto kon pare mi na to ki mai e ki fa mata la mi kae nga to ari ku tonga kae nga hua ka ba meriku ko ki mata ta hi kon ko fatum o ke ta ngata ape kae nga e wa una wa wa ka pena to me e wa ki fatumu, ho ha ke kai pa te o mi fatum o ikai ke fo wi ho nuana tai tau tau alupea ke u kolo ke he. Kau kwa swaka atae he tokan pare mea, fau mai tau riki, siwi, mi te tahane ma ilo atae pa mo whaka Ko e angai e ki whehu i ku whai atu mo i pare pa mo, pa wha more more pe he. Whehu i ku whai ke whei e ki nistara ka ke, kai mai mua ki lawe lawe ki ai, maro. Eo, malo pito soane whehu i re reiko e ni, kwa hea e palani pe whakotu utu e potunga aue, he sio koe ni ku hiki hiki tō e fika. Sai. O ku mahino o pito pe ia, pa ku o si i aue, koe kamata koe no ma'u, ma u, na tula koe o e omi Koe telo ta a, ka pau e ma'u kita, koe whakafuafua te te lava te whakapipihe e whakautua ki hatoko tolu kehi he, ai koe reisi o, koe taha ki he tolu. Koe omikolo ni taha ia ki he fitu. A paute pau te puke, e te, te, te lava o to e, to a, e, to e, lava ke, ke to e toko fitu kehe, ke mao mea kita. Sai, ai ku mahino e fo mea koe, e, e alue a, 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 o e, e ai, ai, tuunga ia oi puke pe koe fika koe unau mau o to e lahi oku o si ai pe fetu tak pe mo hange ko ngai facilities ko na tala no at atai a uh, o, o skole a uh, espotunga ki Astereria, a mobile field hospital e eh, pe koe ki ia koe ko e fare mahaki o oku hoko ko ala lai pe fotu ha ke he time ko ya mau no nga hinau na ai aku fanga ke mai ai Hei, whare mahakpe he ia, e tolu. Whanki i whare mahaki iki, moha whare mahaki lahi, koe uhinga, ngā, alo lahi ange, o malawa pe o, o toka ngā iki tolu. Ka koe osi koe ne ngahi savea ko eni. Alu koe ai fika, pa moe tuunga koe huhu malu i. O ku i pe, o ku o, o fai pe tau tolu e sihova, hova, pe a koutu au i au ha taimia te tau, loka tau tolu. Hange ko e, hange ko e, ko matala mo e whaka ko ki mua. Ko taimia ka tau ke tau teu teu mo ko i ki tau tolu, ke tau lava pe tau tolu o nofo mo omi koloni pe ko e ha, ha whainga ka pau te tau mui mui Ke ngai tūtūni. Ai koe, koe whakakaukau mo ea ngai ai sio ai e potunga oe ia, Koe os koe ne lockdown ko e ni, koe hai tūnga koe e mau mai he ngahi sivi ko e ni mo toko i ke ai ha hawhika ia e toko whare mahaki. Ko tui eh? koe me eia ke tau whai soane he ngahi aho ka mai pa mo i Ko hono whei ngai mai. Eh? Ai toko Ta hawe eh, ni mange au ni me koe utoi koe ke huhu ulu aki, ke huhu. Koe valua se whange au fitu taha koe ke huhu ua, ke huhu. O tu koe, mea te tau mate u te koe mea ia koe ki he taupehe, tau pehe tau tolu e hafo e pesete te au e ne tokanga ki ai. Pea ko tu iau o mahino ke kakai fo nua. I e he fika koe o atu koe he ahoni. Tike ki hataha ia e efe mau ke, ke alo toko te whale Ai ko tu ko e me ma inga ka tau tolu i se ko eni e. He kai pe ke ia e Mateo te u unga ki ha fanga fata A ko ni koko. Ko awe ko fa ma he ngawe ko ni ko fai ke hu ma lui. E o tau tau pe he o tau a sayang ngai na toki ki ai. Pa to i so ku o ku mahino pe taria to i he malu malu o e lao fatu pake ka ke ngata pe fatu me fatu pake fonua ka ko e lao ki e mo i le lei fatu pake pena e nga fa no ta o ke o fa ha e o ta e ke o ya o e omicron ki e o e o ta ta o pe pe mo ha o ki e o ke malu ina to lu ko pe ko u ko ko e ko e ko mai ka ke fa e ta tu tu di ka na mai fa tu mu na mau mai lao โอ้โกละเป้าก็เห็นการเงาฟ้าตุ่มก็หน้าอุลโลไฟฟ์ที่ตัวก็ไม่เกิดอะไรเกี่ยวกับพ olicy แค่หน้าฟ้าหงาวิกะเหสายยังไงฮะแต่หัวเรื่องเป๊กุมมาโฟไลไม่ไอเอวัวก็เกิดอุลโลไอเต่าตัวริทองค์นั่นนะใช่พวกเกี่ยวกิสิเอฟล์มหกีมันเอาตัวสัมบอร์ฮอลเลยเอวัวเอาคอนฟิดเอนท์กับเกี่ยวกิฮาวเป็นคนวัวไอเอวัวแต่เต่าเป๊กเป็นเหมือนเหมือนอาตุสิติเหมือนอาฟลายเต้ก็สักอาทาพวกเกี่ยวฟ้ากิชอปปิ้งเกี่ยวกิสต็อกอัพยังไม่ต้องเด็กฟาร์มมี่ O kai ko hafaka atāia ke te aloi me he api koe he api koe. Ai ko ko kore pea koe ke he kakai whono, o wha mai o mō ki ipine hi whomō seo ke he vave ma whola ai mea. O kai ko hafaka kata kata mea e tai mine. Pau tau seo tatou me me tapo le namba sia he ai thī kāia he press conference ko tō pē. Nē ongo ku tau whawhetā i pē, kai ka hata he puke lahi e tai mine. Whai he lotonga no whai pot ngai mō e nau le leitaha. O kore pe ke kai whono mō whakapotopoto e tai mine tau talangofua pē ke nau tūtūnu whai mai. que lava fai mo stepalais mo contain mo lava ma pule eh, ma fola e mea eh? pa tau si ole vai que este poco malo malo Eh, eik que ko ti ki ko le forma memoria tu ko fehu ko nini o se faka hoku atu he mate ko le tio. Ko ki ko le pe te fehu ya tu pe ke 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 tare fehu ko he ko hinga te u lava we alo lipote me e ki no nga ke ka kai pan e fano pete ke me ka na to ko ki feiwi u beni ane nai te te wipita tu pe ko ki ko e ko ki e ko ko tala no ku fai mauki mau ki kai e ne ne fra ho ki ki e wa pa pa puna mai pa puna me pa sese ki ki tonga

Kete tafaki ko nga ko tu sitemo faite pe lava fa kata ki fangi tiliwa ke lava tiliwa ki u fangi farikolo ai ki i u area ke ke na lava he ku osia me lipoti me u si si estoka albe ke osi nga ko u hingai aku ke hau i ko e kakai ki kolon pe fai fa osi penia ke fa nonga toatahani uai repatriation flight etolume fe fetu etolu. e e te teu ke o mai ki ki tongani ke ke fiu ke ke potnga mo ui lava be e o o fae nga ki he repatriation flight quarantine ko ni moto nga ue ki he kumi go u covid go i tongani malo malo lala ke u amana ke au ya lala tu lo fa mai ho fehu i Kai ke, te u tale atpeo e whehu i koe ni mo e keis ni ki e ua. Koi a lala koe aho toko naki ana e whaia i koe e motu mo e e potungawe ki e ua. Ke whahako e ngai whatongi a koe ia. Pena e ave mautol he wakapuna tuku ki e ua, mai wakapuna, o ave tīmi ki hapai, o nofoi pe wakapuna i hapai, o se savea.

kai uh, to ene ki specimen ke o mai pe ke ke sivi o whapapau i. O ku mahunga pe whoki, ko e taim koe nai hokoe koe ngai hotspoti, koe ngai whetu, koe ngai whamiri, koe ku mea uh, mahino pe nei kai ke ofia e toko taha koe ni. Pea ko tui e toki whia maari e lilei ka e ngai e ka pau e osi e ola ko hono sivi, ko hau tunga koe kui ai. Ko e Ngā he mea koe ni mo e whi alo aki. Koe haofo <muchas> koe ki tonga ni koe mea ia ki nao ke nao o mai. Koe mamahe koe mei he ni koe kui ai e kovi e omi koloni. E frapoto poto anke nao ke whakapapau pe ku nao alu o ku saipe. Whakapau koe whaungaia, utanoa koe soane, ko e soane ho o o o o o o no fo koi tonga tapu a ka ke i lo koi ngahi movement holo a tonga tapu hiva e ka kono fa ka to ma u ngau pito pe aki i e tai mi ko eni eh? e ne ngo e tau pe he hangi ku ngari to ma ma ka ko i ko to kon ko e ma tu i e ai hu ma lu e to kon la ki he ala tu me te pe aki he u fale kolo he eh? no sta ka pu fale kolo e u kolo Na fai foke e faka amu ke tak tahno fo beo no kolo fai ate faka tau. Au maino no beke mo tuani o ku iyo pe aku pe a faka atai pe aku a ulawa leba atai ka o sela ya. Ke na ulawa beo stoka he u aho ko e ke teu ke au ke tu stemo e falai teu ko si sai fangi fali kolo ake ke tak tahla po faka tahno kolo. Au mai no beke mo tuani e u seve se um fema ki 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 kolo ni na ulele me be ne na u vakai holo he mea. Kau e pangke kau e talaf silini. Biar ok, keu pekakai Kau kasa nak lau lau Stokah beramai ufeitu Kau korebeni aku ke u pangke Ke talaf silini Beramai u talaf silini Faka Private Beramai kasa Na lau ke toki ispreiti Na u nga tuku feitu hafangi ufeitu I ha hake mohi hifu Ke avekiai na u sevesi Kau tak fuhu oma talaf silini osiilopeko tamagounofoi puke mohofoa na nalawa gnau kianga tuku peheihlnauss kelawa wahe wahe kakai kapatenau a tapeh hafoifaletahinukunuku na ogiai bam talaslin ane mahaltnpekfai mo hasipuleangaka nalaakako agafakaukau Pau ku faka atape ai mai pe kito hia ko mai ai lai me ale le tiliwa ko u mo to ta faka u ri ko faka atape faka ho ko he u ke he ke faka fainga mali ka tu ke to faka ke u ke malo malo ko e fika ko mai ko ne tau kai nga to ngai muri i o he a to me no si la Ai ko e ko fisi na no fo to lahi ko nga ko kinau tol go ko meita uta na stranded ko ni fisi a ko no sila ko ta ko mahaki ko na refer ki no sila pa ko na fo mai mo na wa ta u ya a ta ta me ta pe pa mo australia ai fe nga pe ki hafika e pe o manage ko ke fo no e vaga ko nga pe ko ha fo ta ha ta me ta a pa ko ti de tu ke minister pa mo si o Uh, ke nā tō ki whāho kua tua ki konga wāwepe. Ko e koe i hi... palani koe ke whakafoki mai koho tau kakai. Pa kou whaam ke mahino pe ki he kakai whonua. Neongo e whai taimwhai ngatā koe ni. Ka oku loto lahe CEO, mwane kaungawe, neongo e, e pus ki he ke... Ke limiti, he? Ka ku tautui e hanga pēhe o tō mai iwi ka ki tāu ke whakakā te whatongia. Ko fish, mei mei tāu e tūku waka ai e ka folau. Pe koe tau mua e whafokumai koe ni, koe ki nāu koe ia, ia e kau health profession, pe e kau ngāu e he potunga e mōui, a kufemāu ke nāu mai, ke nāu tōko ni hataimi te maupuke ai, pa nāu hoko a te fononga. Ko katoa, nemoi pehe ko waka e tolu. Me astereiria, ko au nusila, ka ko e fesiliti pe taha te mautuku ai, ko tanoa, ko e ke pesiti no tanoa. Ko nusila, koe e kaumahaki na nautuku waka ai. Ai au fafofua ko e kaumahaki ko he toko tolu ua nai pe tolu tolu, manatui koe kau kaumahaki pa mo naunga kautauhii. O kuia uh, e ngāhi e a kau na e awe ki nao tolu pia ni kai ke ola lefe, se ngau nao si pekia pia tanu nao tolu ai ko nao kautauhi te nao foki mai he wanga. O kuia e health profession i he in usila kau e metro ai, nesi metro ni uh, te nao foki mai ke tokoni ke tau ngaui he taimwhaingataa koe ni. ko kuhinga e, e lala e ku lawe koe ki ai. Nio uh, ngoi taim whai ngata ka ku ompe he ki e loto lahi ke CEO, pa moine kao ngā oe. i ngoi ko ai ku uh, mafatukituki ai, kao ke i ma uivi pe. Pa kau whamā lo lahi ke CEO, kao mai kao ngāwe, he nau loto lahi, ke whakafoki mai ho tau ka ko eni, pe a mei fisi nusila pa mo astereria. Ko Asteria, mahalo ko toko whanoa pe he flight ko e Kwandas, aia koe hange ko e mea e pare mea ku o mai whaka unga pe ke nofo pe he ki whetu ko eni. Pea ko tui ke eongo atu kia New Lolo Prescott mo e kautuku waka i fisi ka eongo ongo ko eni pa ku o siai pe ngai tu tu uni o ku awe kia nautoro. Neongo o kui hene o mi Kaukai kai ke loku ai. Pau peke nau uh, CVPCR, uh, ki mua pa nau o mai, o ku whapapau ika ki nau tolu, koe taimi te nau heka mai he waka, te nau tui e uh, masko N95. Pau ku kore ke kai kautu, kai waka puna koe ni, ke ua toi provide, pe toi oange, sewe ha, me akai, i he waka, Ko hina inu peke nau inu. Koe uhi ngā pēia ke ua tō e nau mās pa nau noa, hafu i hafu hoa, ka umaho inga ke tō e mālu angi. Ai koe ngahi tūtūni koe ia, koe sifai pēwhi ngā we aki, pa mō ngai ki kautaha wāpuna, koe mau whi ngā pēha whi ngā ke whi ngā pa mau whi hen ke a kisione whinau, paula vivi, mo ka kautonga koe i ai, e nau hanga o ki fōsia na nau nofo o teu teu i motokanga ai ti mi ko ha ka ha ko mi fisi ke na wa mai ai a mal ki fa mata la no no pelal sta di ai ko do ko do wo ko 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 i wa wa u e ministra ko to ta ha i na pe ko ha pe ta na fo ke tu mi to ngani ki ki va ai ke si i va va ko ki ka venga pe ta ma ha ke fa o ha ke ka te o hake ke pe ko nga na ta ku hoko ai ma no pe na es fa nga mi ti ko e tu ko e ho no ho no le va e a he trucks i he wa fu no he ta ni u la u ta o mai pe a ku va venga

kkohatu'uga <laughs> faalahtu' <laughs> faatat matolu atu fafokimahkolohok taataaaaaaaf falatu <laughs> taofi kaumahino pe mahlsi feigabe uklg fimanawasiibgmaki Pai aga whee ulagi ta. Malo wa tane tane e whee ulagi. Ia. Koe kei skoi wa wau. Koe o kei lotonga ia e ti mia ke nauhanga mui mui. He ku koutui ko koa pongpong ia e toki mahino le lei mai e tuunga. Mo e ngahi sivi koe no ko mai koe e whai mei wa pa ko koutui e toki mahino koe pa tuk whaha. Ia, ko tōtahi a koe nina i wa wau pe ia. Ai wuna u... Koe koe ni ke ke konek ai ngahi me a e kotu e toi e ki mahino ngā pongpong kai ke u te uto mahino ke mā umai ngai whamatala mo e ola ngai sīmina umai me mawa au pato ki kai kau vila vatau ke prakse mo kapate mo whanau pe le te whamatala ko a kere me te wahe o nau whakawa pe u talamo o o ki kai ala te kuli mea en kou nau trucks E clui que é lúi xa loai, que foi fó pa pa, ube u khao, é... é uta pa tu faki. malo que na mesa beia moi fó unha é... ou nao lau a ong ao, que coi que identify pei que xa mea que xe tala mo pei cae. Coi... xa coi mea, xa co? Colosco xe u golo. O... tatau katoa pei u golo, é daimén, tau lixía pei a loa, é covid, é daimén. Tatau pei ma xa loai u golo, coi... o golo pei que que cau fei fonoa aki.

kena ufetoko ane akmo e kaupoliswa. Kau malu-malu pe ofisa kolo e ngahi kolo koi a, e kaupoliswa kolo, kako tu iko e o ku... Upe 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 humau kolo mato, kone aspe hamelele foro uwe e halalahi, pauke toka ngaki mbake hebe kone alu kife. Kako, kako mwone o pito. Kaki hene, e... e... adenze ne alegen taumai ufaka lao pe ika kwa kou manatui pe he taulu press conference kwa taulu, na faka mafa iya e pikat e ane famatala tu

o fa pe kai ko ko ngai o ma ya ta ka fu frau me muri nga ne ma ma am ne tai ma hino ka ke lo to ho be a mai ko na ko ma i tex me mitol mo ko ki kau si fa hinga fu tu an ne ave me to nga e pre nga to nga fa to o pa o ma na ke na bai ke na tonu nga to mai pe ki ma la va puna mi fa le ko le mai pe ke o mua te nga manatoro quarantine, ka hoko pe hangaton pe ki api home quarantine ai. He koe, kai ke te awhi tue ke nga huu ki hai, pe e apot, nunga fatoma. O nga pe ke aha ki lawe mai whi tue na toko ni pa koe wha pe, in worst case scenario, pe e lawa e whanua ni o lockdown tahi e apot, ka lawa e whai aho taha wha koe ya, track ke motreisi virus, ko foi time dio ke pe fai anti te ki pa mo ata fa lu fuo mo to ke ka mau loka ka to ai ba fu no malo ma u tari go e mia ko fei fei fo mi mu ia to ki tu mai ia dio ko e so ne ko be ai fo nga ko e ki na to na to nga e ka ma ki ko ko mai um Ko pau ke wha papau ia ha siwe toketa o te ia medically fit, pe unau fit ke nau puna mai wakapuna. Uh, Ka pau koe kau maha ia ku nau ose nau whaito o, mahino te nau lava, koe ia te nau o mai. Ka pau koe koe ia kau mahaki ki uke ia toenga nau whaito o ke whakakakato, te nau nofo nau tolu. Aia ka pauko koe e mahino mai ia o ku... O kuto tonu fwoi nau whetu utaki mai nau tolu ki he potu ngā oe, ke ngahi mea koe nau kwa ko. Ka ku... O tuku pia uia ke he CEO si ma mea ke nau whae whetu tako ia. He ku maha oinga o pito ai koe hono whafo ki mai koe ne kakai he no. Um, maha oinga ka mautol he tunga koe tain nimi. Koe ne lava koe ia o whakaho ko le mo whatokanga ia ia e, i e, e, kau kau maha ki te nau o mai ia e, i e, kau tol te kere o um, maha oinga o pito ke, ke tuku taha e mautokanga pa mo e mau whakau kau ke anau tolu. Ka osiang f... e fwoi ahoi tahaf, ni ma koia e mandu ku o holoki, me e wike tolu o wike uan he tai nimi. Osi ko o ku i he tuunga ma fafie maari e, e kamata lewa e whakaukau a e pure a ngā ff... ki hono whafokfoki mai ho tau kakai, i he futaim lo loa, loa na u tuku wakai i muri. Kwa kwa tui maha kwa utari atu ya, kwa ho fwoi fehu i whakamuimui ki he paremia, mia, kene hanga o whakakato atu. Maro atu sane fe ko ya. E ko fe hui ya, te pe te lava no fo fale. A fo wi ua, ta e to e alu ki tu, ta e to e alu ma ha me akai, mo ha vai, mo ha me. E ko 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 hinga pe ne ke o go fa fo fa ka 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 ta si practical ke lava akai to o mo ui ya wi ke ua ta e to e alu ga fe tu o ma mea me akai ke ta pe ke ma me to kon me ai. Hei e koe ngai mea pehe ku whai koe ki ai whakau ka o skoi ne wike wa, tau si o rewa pe koe mea, whaunga e ta, pe koe whaunga pe koe ni, pe koe atoe whaunga e ta. E whaunga moi ātaka i pia moi tuunga koe o CV, moi tuunga i maha ki koe tōngani. Hau tau unu unu pehe atu pe, kai ke ula wata ratu hai mea hoko e ka hau. E whantatau ia ki ola koe ni ngai ngā hui, whai put ngai mō hui. kau whai ngong, mō mai he whiawhini.

tonu pe ke fa ta no ke ai ke nga hi ya para ni nga fo to to ai pula nga ah to ga fo ma ko nga pe ko al ko ke la hi ang ko e ke si pa ko nga ai ko ah ki mo to ke mo la va ma fini ke ta ta no ah hi na la va to ko ni ya to no fa ma la ah ke ka nga to me fa ko ke no Nga te Frasisi e mou time ke mou fok e, fa fitak e tope ke e otua. Tawa umai ke Frasisi nga goya, wiki nga wikon, ina e nga tawa lotong e lockdown. Pago kode ke tau faos. Pago kres tau e kusivu kula isi, ofetamai. Foi ohe lau <laughs> maa lia manioni, tunguwa iya maa tolun, kona hili. Ka fai pio taikato.